chicos, vamos a hacer un slime. Bueno, os voy a enseñar a hacer un slime con detergente de cualquier marca, espuma de afeitar también de cualquier marca, cola blanca o transparente, yo ahora voy a usar blanca, y 2 vasos. Yo uso 2 de plástico porque así son de tirar. Y 2 cucharas, una para remover y la otra para ir echando el detergente. También necesitamos algo para echarle de un tupper. Y empezamos con el vídeo. Espero que os guste. Pues aquí ahora tenemos los vasos, el detergente. Ahora lo primero que voy a echar va a ser el detergente. Que hay que echarle nada, un poquito. ¿Ves esto? Pues a ver. Esto. A mí lo que me sobre, pues yo lo vuelvo a echar, ¿sabes? Porque... Vale, ahora esto le metemos aquí una cuchara y esto lo dejamos por aquí. Ahora echamos la cola, yo le voy a quitar el tapón, a ver si puedo. Voy a pedirle ayuda a alguien para que me lo abra porque no puedo. Ya estoy aquí, ya me he abierto la cola. Bueno, pues echamos la cola en el vaso, lo que queráis. O sea, cómo lo queréis hacer, pues lo ponéis. Vale. Yo ya estoy, he hecho la cola. Vale. Ostras, la pintura. Voy a ver la pintura que es... yo lo tengo de otro color. Podéis hacerlo del color. Ya tengo aquí la pintura. La clínica. Claro. Por el sitio de la cuchara que lo vamos a remover, yo lo voy a remover por el palito. A ver, echamos la pintura. Yo la he hecho de color azul. A ver. Muy poca porque tampoco hace falta ponerle. Una cosa es que lo queráis hacer muy oscuro, por ejemplo de azul, pero yo no lo hago muy oscuro. Bueno, luego removemos con el color y entonces ahora echamos el detergente. Yo lo echo con la cucharita, que esto es como un mínimo. Yo no le he hecho todo lo de la cuchara porque si no se queda muy... Vale, seguimos. Como veis se va quedando ya pegajoso en la cuchara. Bueno, le voy echando un poquillo más. Vamos echándolo poco a poco. Así, vale. Cuesta muchas veces de mover porque le vas echando ya, pues, claro. Yo solo hago con... Vale, pues ahora lo voy a coger. Vale. A ver. Yo para mí que se me ha quedado un poquito duro. Pero bueno. Por ejemplo. Y ahora... ¡Ay no! Que falta la espuma. Tengo a mi hermano Pedro al lado, pero bueno. ¿Qué? Vale. Ya le echo la espuma. Y a seguir removiendo. Pero, hola. ¿Lo ves? Luego tenéis que ir así. A ver. Hay que tener paciencia porque... Vale. Yo ya lo veo. Si se me ha quedado duro, pues no pasa nada. Lo cojo. ¿Qué hace Pedro? Me cuesta cogerlo. Vale. Ya lo tengo en las manos. No pasa nada. Para mí que se me ha roto un poco. Pero bueno, tenemos que ir avanzando. ¿Qué parar?
como me estoy amasando, pues, bueno, tocándolo así, amasando. Ya cuando empecéis a pillar el truco, pues, ya podréis hacer 50.000 slime. Sí, slime, sí. Sí, hijo, sí. Adiós, se ha manchado, pero no pasa nada. Mira, es normal que se os vaya quedando así. A lo mejor me sale mal, pero por lo menos es que ya tengo. Sí, ya tengo uno hecho. Y mira. Mira, ya va quedando, ¿no ves? Sí. Ya va quedando. Pues después de un rato ya lo tengo. ¡Tachán! ¡Ya lo tenemos, Pedro! Ahora voy a limpiar un poco. No cojas eso. A ver. Venga. Pues ya lo tenemos. Sí. Mira, os voy a enseñar antes de nada el micrófono. Y os voy a enseñar mi otro celular. Este es el mío. Que está súper chulo. Pero de color azul. Cuando me compré más color porque solo tengo de color azul. Y entonces, pues, mira. Sí. Pero pues es como... Parece que le haya puesto pasta de dientes. Bueno, pues espero que os haya gustado. Y dar al like y comentar y suscribiros. Aún no he terminado. Porque... Bueno, sí. Sí que he terminado. Chao.